thung. Chini bubagrani imang, tini mwthang wng si thung. Chini bubagrani mwktwi, hao ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwthang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok. Agi oko ani babu khe oko BJP ni oko tongmani booth president, hinkhe ang tini abono yakarwi tini bubagrani logi o thansa ni mari o haphaikha. Nwng tamo pod tongmani? Ang to pod kwrwi, ani babu tongmani sa pod. Oko booth president tongo BJP ni agi, hinkhe tabuk chwng jotono amno yakarwi chwng bubagrani logi phai sokphaikha ta. Tamo kunu mane sep sap kunu maya da? Sep sap to mane ang to direct sujan sao no, sep sap no chwng naisigwi to rang bai paijagwi to chwng mane chini future o kunu phano wngya. Hinkhe chwng naisigwi naidi chwng ayang thangkha hinkhe chini future se kwrwi kunu phano to nukya, hinkhe chwng bubagrani logi thangkha hinkhe pura chini future se nuhurwi tongo. Tamni bagwi chwng thinango chini Tiprasa joto ek wngkha chini je manthai rokno manani bagwi. Aboni bagwi chwng yang mangsa nuhurwi tongkha BJP o to chwng tamni sana tabuk abo to borok bai, borok chwngno rang bai nakhe chini borokno rang bai pai talang thang tongo, yang yang talangwi tongo borok. Hwnkhe amo to bwswk dinni bagwi ba amo to salni saltwini hai se. Hwnkhe chwng bubagrani logi tongkha hwnkhe abo khe chini pura ekdom pura future chwng je manthai tongmani abono pura joto chini Tiprasa thansa khe chwng abono sanwi tonglaio, hwnkhe abono ang nuhuro chini future khe ah jagao. Nwng kha bai khuk bai hamjakmani bubagrano lamsogwi phaikha na? Ang tini kha bai khuk bai ekdom hamjagwino ang bubagrano lamsogwi phaikha tini. Nini sinimung? Ani sinimung khe Omor Debbarma, ani para khe Ramchandra Para, West Jarobasa, ADC village. Acha, nwng nini Phaikha, tai ani, ang je ani asol parani tubumani simi oro mane 22 poribar tubukha, tai chwng yang milwi nai khe 28 29 mane family wngkha. Mane voter wngkha to ani para o wngkha no, 50 ni bisingo 50 plus wngkha. Acha, kwbangma tabuk se porjonto bubagrano siniya, hai kwbangma bubagrani mohima saimaya. Hai ba BJP rogo tabuk khai, agi norok hai je tongma hai. Abo kwbangmano BJP haparo tongwi tongo. Borokno, je BJP hapar tongnairokno tamo kok kwchana muchung? 2017 o BJP o join khaimani. Khaikhe 18 o khe sorkar philjakha BJP ni tongmani. Aboni pore hwnkhe tongte, tongte, tongte kisa dirgho din tongkha. Aboni pore ei 3-4 bosorok hwnkha khe no BJP rokni pala ang sitrajagwi, sitrajagwi, sitrajagwi phaikha. Khe tongte, tongte, tongte hwnkhe tai borok joto neta rok omo hai je chwng hai jon sadharon borokno hwnkha khe thoki rwni simi se. Aboni pore hwnkhe je koyekjon neta rok hwnkhe saichung bektigoto hamyani simi. Om hai pala nukte nukte ang koyek 2 bosor moton ang kun jaga nongkhorwi yakarwi tongwi rwkha. Bong pala nugwi borok je tangwi bongno ang thokai hinwi sai mankha hwnkhe main kok ang bisi kok saya tabuk nai naidi, chini o Jaral Basai. 1 number Jaral Basai, a jaga Anganwadi school boddo, Purbo Jaral Basai, Dehekeparani Anganwadi school boddo, Poschim Jaral Basai, Anganwadi school boddo. Tamoni karon, obo to ang sabai sanani kok ya, elkani borok sanai. He da, tangwi boddo wng, abo thik abo BJP ni jara netrite himna kwrwng, himnai rokni duisa diba? Thik aboni bagwino ang omo hai borok rokno uansuk di hino borok bai thoki rijagwi ta tongbai thung. Chini dopha hamkrai borokni sago omo hai dopha hamkraini digi nasilai thung, borok hai saichung kwnwi siming tornani omo hai borok thokai neta rok bai tongliya hwnwi ang tini phaikha, aswkno ani hambai. Purbo Jaral Basai, Bipin Debbarma, Purbo Jaral Basai bono Behekepara para, Bipin Debbarma, tai ani nogo pas voter tongo. Kono, ni member tongmani. Like, আজকে তো বুঝায় কও না। মানে, CPM party থেকে আমি দীর্ঘদিন সিপিএম করছি, করার পরে দেখা গেছে সিপিএম এর আর অনেক অস্তিত্ব নাই। এবং আমাদের যে মহারাজা এবং আমাদের MD sir, MLA sir, তাদের কাজকর্ম যে করতেছে, তারা আমাদের ভালো উন্নত মানের কাজ করতেছে এবং এলাকাবাসী যারা আছে তারা সন্তুষ্ট। এবং তারা এমডিসি এবং স্যারের, এমএলএ স্যারের যে আমরা তাদের দীক্ষা যে আমরা এই মোটাতে এবং রাজা মহারাজার দীক্ষা যোগ দিছি। আচ্ছা, কত ফ্যামিলি, কত ভোটার আনছে? প্রায় অলরেডি প্রায় 285 ভোটার পুরাটাই মুঠাতে আছে। এই রাজা মহারাজার এবং সারদা দীক্ষা সবাই এই জায়গাতেই আছে। আমরা এক দুজন বাকি আছিলাম, আজকে আয়া পড়ছি সবাই। আপনি সিপিএম থেকে কোনো সিপিএম থেকে আগে প্রধান ছিল। প্রধান? হ্যাঁ। আচ্ছা। প্রধান এবং পার্টি মেম্বার আছিলেন, লোকাল এলসিএম আছিলেন। আচ্ছা, আপনার বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি জারুল বাচ্চা জিপি, 1 নম্বর ওয়ার্ডে। আচ্ছা, আপনার নামটা? মোহাম্মদ মাহফুজ মিয়া। Bishesh khlai chini honorable MLA Manak tei oro chini je o bisini daityo manjak chini Omor, Subol, hai khe chini Surop. Borokni netrite je o jaga o kaisa joining program mankha. Mane bongno belai khe hambai. Borok already je oro gana mane kisa misa je BJP tongmani, khe CPM tongmani jotono thumui rokhlai twi o bisini. O jaga no mane Pekua Jola ni je under ni o bisio no kisa BJP hinwi tongmani abo jotono phaijak. Boni bagwi ekdom clear. Bono belai khe khusi. Chwng omo hai khlaimani bagwi, boni bagwi chwng obo hai kheno uansukno o bisini joto leader rok tei amchaini joto leader rokno chwng borokno ul swkang hwnya, chwng borokno baksa kheno nuknai, baksa kheno nuknai borok kaham khe samung khainai. Boni borok phaimani bagwi Maharaj no tei phan barinai, Maharaj ni jate imangno chwng success khlai mannai. Oboni bagwi chwng obo hai khe je samung khlai tongmani bagwi belai khe khusi, boni bagwi chwng kunu uanajaknai bwskango kaham. Acha sir, tini Nongno sai thangkha, chwng o jaga total 29 family ni prai 82 voter hai chwng o jaga mankha. Hwnkhe oboni bagwi je leader oro CPM ni tongnai bo phaikha, hwnkhe already jara je BJP ni main je samung khai tongnai rok nukha je tabuk chini mondol ni je president rok bini bwsla chini Omor boroni tel tel joto phaikha. Uanajaknai kunu kok kwrwi, chwng ekdom khusi, boni bagwi chwng bwskangni bagwi kaham tei kunu sajaknai. Wngkha chini West Jarubasai, Bongsor Bazar, hai khe Podomura. Podomura bo hwno. Katai abo West Jarubasai, tai East Jarubasai khobwi ekta chwng oro program khaikha, joining program. Hai khe ba 17 Gulagati Bidhan Sabha, hwnkhe 17 Pekojora Jonojono khe ADC o. Hwnkhe oro chwng tini 28 family ni prai 80 voter chwng join khaikha. Chini oro tongo Omor Debbarma, bini netrite chwng tini BJP tai CPM ni oro motha o join khai phaikha. Bongni ekta naharmung bubagrano logi rwnani thansa tongna bagwi, chini je manthaino manna bagwi borok oro join khaikha. Khe chwng bono lamsokha, chini oro borom gwnang MDC Ganesh Debbarma tongo, tei kwbangma leader tongo TWYTF. Omo khe chwng tini joining khailaikha o jaga o. 29 family ni 80 voter ni saka oro join khaikha. Acha. Belai khe kha tongthogo. Hwnkhe tai hwnkha khe oro thansa o phainai rok no lamsokha khe thansa tongnai khe chwng belai kha tongthogo. Hwnkhe borok bo kha tongthokjak khna. Tini kwbangma jaga chwng nugo fake joining. Kwbangma omo hai neta phaio gari kolok kolok tubui phaiwi sabo chwng jemon saka Omor Debbarma ni netrite aswk voter phaikha, borom gwnang, tamo komo Bipin Debbarma, tei oro tongo agini kwcham prodhan Jarubasaini, bo bo CPM ni, bo bo oro join khaikha. Abo oro srai srai khe nukjak. Jara kwbangma bumung gwnang gari kolok kolok khe phai joining khainwi phungnai rokno bongno norokbo swng naidi. Bwswk poribar sabo joining khaikha bo parani, abo borok mungsa khaimaya. Abono fake. Borokno horeni khaiwi chini borok thansa swbainani abono ekta plan. Hwnkhe ulta abono naino tini omai khe chwng nukha chini borok ago khaimani. Khe chini borok thansano tabuk kebo swbai maya. Bubagrani naharmungno bahai khe muktang khainani abono joto uansukjak. Hwnkhe chwng bono lamsogo. Hambai.